Hai guys, kali ini saya akan review satu produk baru rilis di awal Mei kemarin. Produk ini dari Keychron. Nah, apa itu Keychron? Nah, kita akan coba unboxing dulu ya. Paketnya baru nyampe hari ini. Jadi bagi yang penasaran, stay tune di channel ini. Oke, jadi seri Keychron yang saya beli ini adalah Keychron seri K6, mechanical keyboard, wireless, sama bisa wire. Jadi bisa dual mode, bisa ganti ke wireless, sama bisa ganti ke seri yang kabel. Ini masih segel, mau saya buka. Oh, ini jadi ini kompatibel sama Mac, sama PC biasa. Kemudian seri yang ini sama seperti seri yang lain, bisa kompatibel sama pair ke 3 perangkat sekaligus. Kemudian baterai life-nya di sini kalau kelihatan 4000 mAh. Kemudian apalagi ya, standar Mac sama Windows kompatibel. Kemudian apalagi? Udah sih itu aja. Sama yang saya beli ini itu bukan RGB tapi yang seri yang putih aja, karena saya nggak suka kelap-kelip terlalu rame, jadi saya beli yang nyalanya hanya warna putih. Tapi secara fitur harusnya nggak ada yang beda, karena ini hanya aksesoris saja sih, hanya lampu aja yang beda. Itu aja. Oke, satu lagi. Keychron seri K6 ini yang saya beli itu sudah support hot swap key. Jadi misalkan saya pengen ganti salah satu keynya ini jadi switchnya jadi brown, red atau yang lain, itu hanya satu aja yang saya ganti gitu. Jadi nggak perlu semuanya. Jadi bukan hanya keycapsnya aja yang bisa diganti, tapi switchnya juga bisa diganti. Itu hanya ada di seri K6 kalau nggak salah, yang hot swap switchnya gitu. Jadi yang seri-seri lain seperti K1, K2, K4 kayaknya belum support. Nanti saya coba unboxing dulu, sama kita coba gimana cara bongkar salah satu keycaps atau salah satu switchnya ya. Oke, ini kita sudah unpack, kita sudah buka plastiknya. Sekarang kita coba unboxing apa aja paket di dalamnya. Buku manual, kemudian petunjuk kalau mau ganti switch, jadi kita bisa ganti switchnya. Kemudian unitnya ada USB kabel Type C ya. Jadi untuk yang seri ini Type A itu Type C seperti ini. Kemudian apa lagi? Ada keycaps. Terus ini saya nggak tahu buat apa. Kita dapat keycapsnya. Kemudian
Yang pasti unit. Terus untuk ganti switch sama ganti keycaps pinnya, pin set. Kemudian buku manual. Udah nggak ada lagi, kosong. Oke, unitnya kira-kira seperti ini. Coba buka. Nah, kayak gini unitnya. Simple sih, karena saya pilihnya hanya yang 87K, jadi nggak perlu ada 6 lock di sebelah kanan. Kemudian input outputnya semuanya ada di sebelah kiri, jadi ada charging. Kemudian ini bisa di switch pakai wired atau wireless. Kemudian ini apa nih? Ini pakai kabel atau bluetooth? Oh sorry, yang sebelah kanan ini switch ke bluetooth atau kabel. Kemudian yang sebelahnya ini adalah Windows atau Android, Windows, Android atau macOS. Jadi secara default produk Keychron ini dideliver pakai key formatnya macOS. Jadi di sini ada control, option, sama command. Cuman di dalam paketnya itu sudah disediakan key untuk Windows kompatibel. Jadi ada logo Windows, Alt, sama apa nih? Escape. Jadi escape-nya ada di sini, tombolnya ada Control, Alt, Escape, sama Windows button. Gitu kira-kira. Nah, ini untuk alat untuk ganti keycapsnya. Jadi gampangnya seperti ini sih. Nah, seperti ini tuh kita tarik. Nah, kebetulan keycap saya, switch saya pakai warna yang biru, jadi lebih clicky. Keychron K6 ini ada 3 switch type, jadi ada red, brown, sama blue. Jadi tergantung selera masing-masing ya, karena saya suka yang clicky, jadi saya pilih warna yang biru. Untuk balikinnya cuman cukup tekan aja, udah balik. Sekian unboxing dan review dari saya. Kalau penggemar yang clicky bisa cocok sih warna yang biru karena lebih rame aja. Kalau penggemar yang silent itu bisa pakai warna yang coklat karena dia lebih halus tombolnya. Gitu. Oke, terima kasih sudah menonton. Cause I can't see you anywhere. Cause I don't wanna know, I swear I should go.